Cette flûte magnifique est emblématique de la facture allemande dans la seconde moitié du XIXe siècle. Certes, il peut paraître paradoxal d'affirmer cela, alors même que se répandait la nouvelle flûte de Théobald Böhm. Mais s'il est vrai que l'inventeur trouva en France et en Angleterre un terreau très favorable pour ses idées, en Allemagne, il se heurta à une forte réticence des interprètes. Ceux-ci regardaient d'un œil sceptique ou même défavorable la modification de la Perse, tout comme le changement de doigté qui remettait en cause tout leur apprentissage et une certaine vision de leur art. Les compositeurs n'étaient pas en reste. On relate qu'en 1882, à l'issue de la première représentation de Parsifal, Wagner reprocha à Rudolf Tilmetz, un élève de Böhm, de faire sonner sa flûte comme un canon. On expliqua souvent la lenteur de la progression des flûtes de Böhm dans son propre pays par les qualités exceptionnelles des flûtes de Heinrich Friedrich Meyer. Celles-ci s'inscrivent dans la lignée des flûtes allemandes, avec un corps robuste en ébène ou en bois de coccus, une perce conique, une tête doublée de métal avec coulisses d'accord et une dizaine de clés d'argent. Celle-ci est très typique de sa production et établit un standard qui fut tellement apprécié qu'une multitude de facteurs en produisirent des copies de qualité très variable, estampillées nach Meyer, c'est-à-dire d'après Meyer. Les caractéristiques en sont la tête en ivoire avec une embouchure rectangulaire, donnant un son à la fois brillant, rond et fruité, un capuchon tout en métal, la clé de sol dièse placée en diagonale et l'ergonomie d'un clétage qui se limita à l'essentiel, au contraire des flûtes viennoises qui multiplièrent les clés. Cet instrument est représentatif de ce que jouait Joachim Andersen, qui resta toute sa vie hermétique à la flûte Böhm. La flûte m'a été très gentiment prêtée par le collectionneur Ulrich Halder, malheureusement disparu peu après ce tournage. Je dédie cette pièce à la mémoire de cet homme délicieux, passionné et généreux.